Gooden Morjen. Ekj bejreess junt em Nomen Jesus. Vondoag zemorjes jankat mie von een Thema to räden, waut nich sea väl Freid jeft von to räden. Un veleicht uk nich väl Freid jeft no to hieren. Wiels daut es, oba daut es een Thema, waut, jleew ekj, needich es von to räden. Wiels wie en de Tiet sent, wua dit passieren deit. Un wan jie, ha jie veleicht jemoakjt en june Bulletin, waut dän Titel, waut ekj disen Thema jejäft haud, daut es dän Fient siene Läajes un sien Plon fa ons. Waut dän Fient siene Läajes sent un uk waut dän sien Plon es fa ons. Soo, doa woa wie vondoag zemorjes een bät von, well ekj von räden. Un ekj haud daut besonda en de latste Tiet sea kloa un dietlich jemoakjt, daut wie haben een Jäajna un waut doa passieren deit, waut de Fient em Senn haft to doonen. Waut sien Plon es. Besonda en de latste Tiet spieet sikj mie soo aus, von daut es veleicht noch emma soo jewast, daut ekj jleew, daut es, wan wie no de Bibel kjikjen doonen, daut es noch emma soo jewast, oba ekj haud besonda en de latste Tiet aul no jeobacht, un daut spieet sikj soo, daut es soo kloa, soo woa. Wan wie kjikjen doonen no de Varsch, dee ekj mie jewält hab, een sea bekaunda Varsch, waut wie foaken hieren doonen un veleicht uk foaken selfst läsen doonen un von jerät haben. Oba wan wie doa eenselwies no kjikjen doonen, wan wie kjikjen doonen no waut doa aungonen deit vondoag dän Dach, besonda woo Famieljes veräten sent, woo dee uteneen jeräten sent, woo Oneenichkjeit en de Famielje nenjekomen es un de Kjinja jäajen de Elren, de Elren jäajen de Kjinja, woo väl Onru doa es en de Famieljes em Läwen. Dan, un dan kjenn wie no dise Varsch kjikjen, dan weet wie, wuarom daut passieet es, wuarom daut soo es, aus daut es. Dan bruck wie nich wundren, wuarom? Wuarom jeit dit, es dit aun en onse Famielje? Wuarom kjenn wie nich de Lenj komen mea? Ooda wuarom horchen de Kjinja nich mea no ons? Aul soone Dinja aus daut, wan wie doa een bät no beobachten, dan kjenn wie seenen, krakjt seenen, wuarom? Wuarom passieet daut? Daut es krakjt wäajen waut Petrus von räden deit en 1. Petrus 5, Varsch 8. Un doa sajcht et dit: "Siet derchjedocht un waka. Siet derchjedocht un waka, wiels jun Jäajna, de beese Fient, dee schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw un sieekjt no wäm, dän hee verieten kaun." Soo, daut es waut sien Plon es. Ieeschtlich sajcht hee, wie sellen derchjedocht un waka sennen. Daut es needich un wichtich, daut wie derchjedocht un waka bliewen doonen. Wuarom? Krakjt wäajen dit, waut hee hia sajen deit. Ekj jleew, daut ieeschte mott wie moakjen en dise Varsch, daut daut ons Jäajna es. Daut dit es ons Jäajna. Dee es jäajen ons. Un wie weeten, wan dee wäa jäajen ons es, wan dee wäa jäajen die es, dan weet wie, dee es nich fa die. Fa waut emma du deist, doa es dee nich fa. Soo, wan wie Gott wellen nofoljen un am priesen un lowen, ons Jäajna es nich fa daut. Dee es jäajen daut. Un wie weeten daut, wan wie een Jäajna haben, auljemein, dan sieekjt dee Schoden to doonen to die. Wan du wäm hast, waut dee jäajen die es, dee prooft nich Goots to doonen to die, wiels du best nich sien Partner ooda daut es dien Jäajna. Soo, dee prooft jäajen die to sennen, waut emma du deist. Un daut es waut de Fient hia, waut et von räden deit, von dän, ons Jäajna. Un wie weeten, daut es krakjt wäa daut es, de beese Fient. Daut es ons Jäajna. Hee es jäajen die, hee es jäajen mie, hee es jäajen diene Famielje. Un doawäajen jrods brukt daut väasechtich un oppmoakjsom to sennen, derchjedocht un waka to sennen, to aule Tiet. Un wie seenen krakjt, daut hee nich Goots jeplont haft fa ons. Hee sajcht, de Jäajna, de beese Fient, dee schlikjt sikj rom. Dee mott sikj romschlikjen. Aulewäajen schlikjt hee sikj rom. Dee es nich gaunz kloa openboa, dee wiest sikj nich gaunz kloa, soo aus eensjemol wie von Bilda seenen kjennen, wua dee root aunjetrocken es un haft groote Hieena met eene Forkj un es reed, am omtobrinjen. Dee kjemt nich to Staut. De Bibel sajcht, dee kjemt soogoa aus een Licht vom Himmel, aus een Enjel. Soo kjemt hee ons eensjemol aun, daut wie daut nich moakjen kjennen, daut daut dee es. Soo schlikjt hee sikj rom. Un sien Plon es, die, uk mie, uk diene Kjinja, diene Famielje to verieten. Daut es waut dän sien Plon es. Un dee well ons stälen un ons schlachten un en de Grunt brinjen. Daut es waut Jesus säd en Johanes 10, Varsch 10. Daut es waut dän siene Agenda es. ons to schlachten un de Grunt to brinjen. Besonda siene Kjinja, waut to Gott jehieren doonen. Soo, dee jeit rom. Dee jeit rom opp de Ieed, han un häa, un sieekjt no wäm. Waut sajcht daut? Hee sieekjt no wäm, dän hee kaun to Grunt brinjen, dän hee kaun schlachten. Wie weeten daut en de Schreft, wie läsen von Hiob, wua Gott een Sauz met siene Deena sikj vesaumlen deed, wua hee een Meeting haud met dee toop, dan kjeem de Fient uk en äare Medden aun. Hee wia de Fient uk. Daut sajcht en Hiob 1 Varsch 6: Nu kjeem daut eemol, aus de Har sikj met siene himmlische Deena vesaumelt, daut de Vekloaga, hia woat hee de Vekloaga jenant, doa uk wia. Un de Har fruach am: Wua best du jewast? Un de Vekloaga säd: Ekj sie opp de Ieed jewast von een Enj bat de aundre. Soo hia kjenn wie seenen, hee es von een Enj opp de Ieed bat de aundre jegonen. Doa es hee jewast. Un wie weeten de Jeschicht von Hiob, wua Gott dan säd to dän: Hast mien Deena dan jemoakjt, waut et met dän es? Woo tru dee es? Hast dän dan jemoakjt? Un säd hee: Jo, ekj hab dän jemoakjt, oba daut es bloos wäajen du hast dän soo jesäajent un du beschitst dän soo sea, doawäajen es dee soo tru to die. Oba hee säd: Wan du dän eemol wurscht loten en miene Henj nämen, wan ekj dän kunn eemol to hoolen kjrieen, wan ekj dän en miene Henj kjrieech, dee wudd nich soo lang die lowen un priesen, dee wudd die boolt aufsajen. Un dan jeef hee am de Frieheit, daut hee daut kunn doonen. Un wie weeten daut, woo hee dän meist, soo sea natieelich dän meist ombrinjen deed, oba hee jeef nich opp, Gott to lowen. Hee säd, wan hee uk wudd omjebrocht woaren, hee wudd doawäajen nich jäajen am gonen. Soo, daut es een sea goodet Bilt, oba waut ekj hia well utteekjnen von dit es daut, daut dee jeit rom von een Enj von de Ieed bat de aundre Enj. Soo jeit dee rom un prooft no wäm to sieekjen. Un hee well uk, wie läsen von woo de Fient uk haud jeräakjent, Petrus un Jesus siene aule Jinja wull hee tonicht brinjen, wull hee dee wull natieelich un dee ombrinjen, dee bat doa brinjen, wua see wudden am aufsajen un aulahaunt soo waut doa hee steit. Un wie läsen von waut Jesus to Petrus säd, de Fient, waut de Fient wull doonen to am. En Lukas 22, Varsch 31 sajcht, de Har säd to Simon, säd: Simon, Simon, moakj die dit, Soton haft doarom aunjehoolen, junt soo aus Weit äwa de Säw to schekjen. Soo hia sajcht Jesus soogoa to Petrus, daut dit es waut dän Fient sien Plon es fa die to doonen, die omtobrinjen. Daut es waut sien Plon es fa die. Hee haft aunjehoolen, daut to seenen, daut to doonen. Oba dan hab wie een sea feina, sea scheena Varsch, waut wie hia läsen doonen. De näakjste Varsch hia, waut Jesus dan to Petrus säd, wua wie kjennen von läsen, waut doa passieren deed. Lukas 22, Varsch 32 sajcht et: Oba ekj hab fa die jebät. Es daut nich scheen, daut Jesus säd to Petrus: Ekj hab fa die jebät. Daut es waut de Fient em Senn haud to doonen to die, oba ekj hab fa die jebät, daut du dien Gloowen nich velieren muchst. Soo hee wia to doonen, om daut hee nich wudd sienen Gloowen velieren, doaderch, medden daut, wua de Fient am wudd to hoolen kjrieen un am proowen omtobrinjen. Ekj hab fa die jebät, daut du dien Gloowen nich velieren wurscht. Un wan du ieescht trigj no mie jekomen best, dan stoakj diene Breeda. Soo, ekj jleich daut emma, ekj finj emma Moot von enne Schreft, wua besonda, wua wie kjennen hieren, wua Jesus selfst fa de Sienje bäden deed. Un wie läsen daut uk en Johanes, daut 17. Kapitel, doa läs wie uk von, woo Jesus, daut wia kort ver daut, wua hee nom Himmel foaren deed, wua hee derch opp Ieed wia, doa sach hee daut, en waut fa eene groote Jefoa siene Jinja wieren, un hee säd uk, daut hee bäden deed fa an, opp veschiedne Tieden. Hee bäd fa de Sienje. Un hee wist, daut dee wieren en Jefoa, de Fient, dee wia rom an, un hee wudd nich lenja sennen an beschitzen, soo dee wieren en eene groote Jefoa. Un soo hee bäd to Gott fa an. En Johanes 17, Varsch 9 sajcht daut: "Ekj froag fa an", aulsoo hee bäd fa an. "Ekj froag nich fa de Welt, oba fa dee, dee du mie jejäft hast, wiels daut sent diene." Soo hia hab wie hia, un hee bäd fa de Sienje, dee am jehieren doonen. Fa dee bäd hee. Hee steit en fa dee. Un sien Jebäd wia, daut Gott an wudd beschitzen von dän Beesen. Daut dee wudden beschitzt bliewen. Un hee sajcht en Varsch 15: "Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an vom Beesen bewoaren saust." Soo, ekj hab hia, un hee wist daut, dee wudden en Jefoa sennen. Hee well han, daut Gott saul an beschitzen von dän Beesen. Soo, dis Beesa, dis vondoag dän Dach krakjt soo goot noch, daut es ons Jäajna, jäajen dän wie aule Dach kjamfen motten. Jieda Dach es dee rom ons. Dee freift sikj un denkjt soo, vondoag woa ekj mol mie freiwen, oba ekj kaun auleen loten. Wie woaren daut jieda Dach en, daut wie sent en de Jefoa von disen Beesen. Oba wie weeten uk, wie kjennen ons treesten doamet, daut Jesus es vondoag dän Dach noch krakjt soo, hee es aun de rajchte Sied von dän Voda un bät fa ons, hee steit aun fa ons. Un doa kjenn wie ons tofräd. Oba dit es ons Jäajna, sien Plon es to verieten. Un ekj frei mie soo sea, daut wie emma kjennen en de Schreft läsen von woo wie oba uk eena han, waut doa fa ons es. De Fient es jäajen ons, oba wie han wäm, dee doa fa ons es. Un daut es een grooта Troost, een goot to weeten. Oba wie oftmols, wan wie uk en dise Welt sent, wan wie en de Jefoa sent, dan finjen wie ons veleicht oftmols, woo wie rutgonen doonen en onse ieejne Krauft. Veleicht weet wie daut, sent wie gaunz bekaunt met daut, daut wie woaren vesocht woaren opp veschiedne Wäaj, daut de Fient woat doa rom sennen. Oba wie gonen rut doawäajen, veleicht en onse ieejne Krauft. Denkjen doa nich aun, en waut fa eene Jefoa wie werkjlich sent. Dan go wie en onse ieejne Krauft rut, onen daut wie ons veleicht Tiet nämen, dan zemorjes ieescht mol dän Herr Jesus Christus auntrakjen, em Jebäd sajen: Gott, beschitz mie un bewoa mie derch disen Dach. Veleicht hab wie nich Tiet doafäa, sent wie veleicht een bät lot, hab wie veleicht een bät lot jeschlopen, haben nich Tiet om Tiet nämen fa dän Herrn. Dan go wie rut en onse ieejne Krauft un denkjen soo: Ah, ekj woa aules woat aul fein sennen. Oba wie sellen rutgonen en Gott siene Krauft. Daut Paulus en Efeesa uk sajen deed. Hee sajcht: Sorjt doafäa, daut jie stoakj woaren. Daut jie stoakj woaren. Wuaderch? Derch de Krauft, dee de Herr junt jeft. Derch dee Krauft sell wie rutgonen. En dee Krauft, nich en onse ieejne Krauft. En onse ieejne Krauft, woa wie nich Siech han en dän Kaumf, waut wie jieda Dach bennen sent. Doawäajen sajcht hee, wie sellen stoakj woaren derch de Krauft, dee de Herr junt jeft. Un dee Krauft es daut Jeschar, waut hee reed jemoakt haft fa ons en Varsch 11. Sajcht: Lajcht junt daut Jeschar opp, daut Gott fa junt reed haft. Soo, Gott haft daut reed jemoakt fa ons. Daut Jeschar es doa. Hee haft daut reed jemoakt fa die, uk fa mie, fa jiedem eenen. Daut jie bestonen kjennen, wan de beese Fient junt aunjript. Soo daut hia, wan dee woat junt aunjriepen, siet reed doafäa. Wiels wie kjamfen jäajen beese Jeista, sajcht et. Wie haben nich mau met Fleesch un Bloot to kjamfen, oba jäajen jewaultje beese Jeista. Soo, wie haben jäajen beese Jeista to kjamfen. Ekj weet, dit sent sea bekaunde Varschen, dee ekj von räden doo, oba soo aus ekj säd, dee mie sent en de latste Tiet besonda wichtich jeworden un woa jeworden, woo daut werkjlich es. Un woo needich daut es, daut wie no dit kjikjen doonen, daut, woo wie kjamfen doonen un jäajen wie kjamfen doonen. Daut sent jäajen beese Jeista, dee von de Himmelswelten, un met Jewaulten un Harschoften von däm Diestren, dee äwa dise Welt harschen. Dit sent jewaultje beese Jeista. Dit sent, daut es nich bloos de Fient auleen, oba dee haft Partna, dee haft Partna, beese Jeista, dee jefollne Enjel, waut uk jefollen wieren met am toop. Dee gonen uk rom met am toop. Daut sent de beese Jeista, dee dän Fient siene Partna sent, dee doa romgonen doonen un ons proowen em Faulen to moaken. Un woo kaun dee daut doonen? Met waut deit hee daut oftmols? Ekj jleew, sea foaken deit hee daut, wan hee en onse Jedanken nenkomen kaun. Wan hee aulahaunt Läajes kaun en onse Jedanken nenbrinjen. Daut es een Wajch, woo hee daut deit, ons proowen em Faulen to moaken, onse Jedanken proowen to rejieren un kontrollen. Daut sent välmols Läajes, dee hee brucken deit. Dinja, dee hee ons väalieejen deit. Un waut daut gaunz jefäadlichste es, wan hee ons Dinja jäwen deit, waut de Läajes sent, wan wie dän biestonen doonen, sajen: "Jo, daut es je krakjt soo." Dan haft hee een grootet bät jewonnen. Wan wie dän biestonen doonen, waut dee sajen deit, de Läajes, waut hee ons jäwen deit, un wie dän biestonen doonen, dan haft hee lang een jewonnen. Doawäajen bruck wie, wie brucken Gott siene Krauft. Wie brucken sien Jereetschoft, waut hee reed jemoakt haft, fa ons toom kjamfen. Soo aus Paulus uk sajcht en 2. Korinta 10, Varsch 4, hee sajcht, daut Jereetschoft, daut wie toom kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt. Wie weeten daut, daut Jereetschoft waut hia woat jebrukt toom kjamfen, toom Kjrich un soo wieda, daut sent menschjemoakte Jereetschoften, waut doa jebrukt woaren, Bomben un soo wieda. Un jewaultje Dinja waut dee brucken doonen toom kjrieejen, eena jäajen dän aundren. Oba dis Kjrich, dän wie aus Christen bennen sent, doatoo bruck wie aundre Jereetschoft, waut Gott doa jemoakt haft. Un daut sajcht, daut staumt von Gott. Un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft en sikj. Daut kaun jeistlichet Denkjen, daut faulsch un sea faust es, to nuscht moaken. Dee Jedanken, jrods waut de Fient en ons well nenbrinjen, daut jeit to nuscht to moaken met dise Krauft, met dit Jereetschoft, waut hee haft ons reed jemoakt fa, waut wie brucken doonen toom kjamfen. Ekj funk eene List, eene lange List von veschiedne Dinja, waut jemaunt oppjeschräwen haud, von woo, opp waut fa Wajch de Fient Läajes en ons nenbrinjen deed. Un ekj docht soo, daut wia sea, sea woa, daut een Deel von daut, daut wia gaunz bekaunde Dinja, waut ekj kunn soogoa ut Erfoarenheit räden, von waut et to mie jedonen haft, woo dee en mie Läajes nenjebrocht haft en de Vegangenheit un soo wieda. Soo daut wia mie wada gaunz kloa. Un daut wia eene lange List, ekj bruck lang nich aule, oba daut wudd väl to väl Tiet brucken, om jieda eent derchgonen. Ekj neem bloos waut von doa, waut ekj soo docht, waut doa sea stemmen deeden, von, soo aus ekj säd, von miene ieejne Erfoarungen en de Vegangenheit soogoa. Un daut ieeschte, daut es dit. Daut ieeschte, waut ekj mie oppjeschräwen haud von dise List, daut neem ekj, daut wia dit. Met mie es daut nuscht. Woo foaken hieet eena nich von Menschen sajen: "Hey, met mie es daut nuscht. Met mie es daut echst nuscht." Daut sent Läajes von dän Diewel. Fa ons sajen see: "Gott haft mie nich goot jenuach jemoakt. Ekj sie nich mol rajcht jemoakt." Wie hieren vondoag soo väl von woo de Fient schaufen deit en Menschen, dee sajen soogoa daut Gott haft mie nich rajcht jemoakt. Ekj weet, ekj sie een Jung, oba ekj saul een Mejal sennen. Un een Mejal sajcht: "Ekj sie een Mejal, oba ekj feel mie doa nich no, soo ekj saul een Jung sennen." Un de Rejierunk es uk gaunz vedreit. De Fient haft de Rejierunk siene Jedanken uk gaunz vedreit. Un haft dee uk soo moaken denkjen daut dee, jo, daut es et doch, lot dee sikj wälen waut see wellen sennen. Gott haft sikj aul jewält, hee haft aul jemoakt waut see sullen sennen, oba see wälen sikj daut, no, daut es rajcht. Dee kjennen sikj wälen daut see kjennen omendren loten. Daut jeft väl Schoden doaderch. Daut sent beese Jedanken von dän Fient. Gott haft mie nich goot jenuach jemoakt. De Bibel sajcht, hee haft en jiedrem een wundaboa jemoakt, gaunz rajcht. Un Kjennich David, dee sajcht daut en Psalm 139, Varsch 14 sajcht daut, sajcht hee: "Ekj dank die, daut ekj wundaboa jemoakt sie." Soo hee wia dankboa, hee säd daut: "Ekj dank die, Gott, daut du mie hast wundaboa jemoakt." Un soo es daut fa jiedem een von ons uk. Fa jiedem een, Gott haft die uk mie wundaboa jemoakt. Krakjt rajcht, soo aus hee daut well. Soo dan saj wie foaken, wiels ekj soo jemoakt sie, Gott kaun mie nich brucken. Gott kaun mie nich mea brucken. Doa es nuscht von mie, daut Gott mie wudd brucken kjennen. Oba en ons ieejnet, soo aus wie wieren, wie wieren velorne Sinda, soo kunn Gott ons nich brucken, oba Gott kunn eene Veendrunk moaken en ons Läwen. Paulus sajcht en Efeesa 2, Varsch 10: "Doaderch, daut wie met Christus Jesus vebungen sent, haft Gott ons nie jeschaufen." Hee haft ons nie jeschaufen un en eenen Staum vesat, daut wie Goodet doonen kjennen, nu sell wie uk doano läwen. Soo nu daut jie daut weeten doonen, daut de Herr haft junt woo jemoakt, aundasch jemoakt, nu sell wie daut uk doano läwen. Hee haft ons nie jeschaufen un en eenen Staum vesat, daut wie kjennen Goodet doonen. Gott kaun ons brucken. Wie kjennen Dinja doonen fa am. Wie kjennen am deenen. Soo oftmols sajen see dan: "Ekj woa kjeenmol kjennen doonen waut Gott von mie well. Ekj woa daut kjeenmol kjennen doonen." Oba soo aus ekj säd, en onse ieejne Krauft wudd wie daut uk nich kjennen doonen, oba en siene Krauft kjenn wie daut. Soo aus Paulus sajcht en Filippa 4, Varsch 13: "Ekj kaun aules doonen, wuaderch, derch Christus, dee mie stoakj moakt." Derch daut kaun ekj daut doonen. Derch de Krauft, waut wie von bowen haben, waut wie von Gott haben. Ooda eent Läajes, waut wie von hieren doonen, waut eenje sajen, dan sajen: "Ekj woa kjeenmol loos kjennen von dise Lausten un de Vesieekjungen, wua ekj ben jebungen sennen. Ekj woa kjeenmol loos kjennen. Ekj sie faust hia bennen, ekj sie hia bennen jebungen, ekj woa kjeenmol loos kjennen von dit." Daut sent uk Läajes von dän Fient. Ekj woa kjeenmol loos kjennen von dit. Ekj weet Menschen, väl Menschen, dee gonen derch väle veschiedne Vesieekjungen, oba de Bibel sajcht, daut hee woat ons halpen, doa rut to komen. Hee sajcht, Gott es tru, hee woat daut nich toloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft han. Hee woat fa een Wajch sorjen, ut de Vesieekjunk rut to komen, soo daut jie daut vedroagen kjennen. No 1. Korinta 10, Varsch 13. Soo hee sajcht, hee haft een Wajch vesorcht fa ons. Wie han kjeen Väajäwen, wie han kjeen Väajäwen sajen, ekj sie auleen, ekj kaun et nich doonen, ekj woa kjeenmol rut kjennen. Un Gott weet daut uk. Gott weet daut, daut wie ons selfst, wan wie woaren vesocht woaren von dän Fient, daut wie woaren faulen. Soo hee sajcht, hee es tru, hee woat daut nich toloten, daut jie schwanda vesocht woaren, aus jie Krauft han. Hee weet, woo onse Krauft es, woo schwak wie sent. Soo hee woat een Wajch vesorjen. Hee woat een Wajch vesorjen. Daut wie nich brucken väajäwen sajen, ekj kaun daut nich un ekj hab bloos miene ieejne Krauft un doaderch kaun ekj daut nich. Hee woat een Wajch vesorjen. Fa jiedem eenen. Soo, un dan, wäa du best, wan du jleefst, daut du hia soo jebungen unja best, daut du kjeen Wajch rut hast, de Schreft sajcht, hee haft een Wajch vesorcht doafäa. Veleicht best du eena, ekj weet nich, wua jieda eena es, wua dee stonen deit, oba veleicht best du eena, dee en Sinden läft un best aul meed doavon un oba kaust nich loos doavon. Soo, wäa emma, wan dee wäa es, waut en dise Loag es, kjikj no wäa daut es, ekj well die goode Norecht jäwen. Doa es een Wajch rut. Gott haft een Wajch vesorcht, rut to komen doaderch, doarut. Daut es goode Norecht, waut wie kjennen han. Soo derch daut Jereetschoft, waut Paulus von räden deed, waut Gott vesorjen deed, daut haft eene Gotteskrauft en sikj. Derch dee Krauft kjenn wie daut doonen. Kjenn wie Siech han. Wiels de Fient, dee wudd ons jleichen hia to hoolen. Krakjt hia rut sajen, ekj kaun nich kjeenmol rut, ekj woa kjeenmol rut kjennen. Un ekj woa bloos wieda läwen, soo aus ekj bat hia too hab, wiels ekj kaun doch nich rut. Bloos oppjäwen. Krakjt daut es, wua de Fient well han, wua wie bliewen sellen. Daut es, waut dän Fient sien Plon es. Ons doa to hoolen, wua wie sent, wua wie kjeene Hopninj han. Un noch een Läajen, waut de Soton es, waut dee brucken deit, es, fa mie es doa kjeene Vejäwunk. Ekj hab mol von Menschen jehieet, un hab jie veleicht uk jehieet, doa sent Menschen, dee sajen, weetst waut, fa mie es doa kjeene Vejäwunk. Ekj hab daut too oajch jemoakt en mien Läwen, ekj hab soone groote Sinden begonen, fa mie es kjeene Hopninj. Fa mie es kjeene Hopninj. Du weetst nich, waut ekj jedonen hab em Läwen. Un daut es trurich, wan de Fient jemols haft daut kunnen haft loten väaläajen, daut see han loten daut väaläajen, daut dee bat doa sent, sajen, fa mie es kjeene Hopninj. Oba doa es groote Hopninj fa jiedem eenen. No Gott sien Wuat no. Uk dise selwe bekaunde Varsch, 1. Johanes 1, Varsch 9. Doa es goode Hopninj. Gott haft daut soo jemoakt, daut wie kjennen vejäft woaren, daut wie kjennen nich bloos vejäft woaren, oba soogoa jereinicht woaren. Daut 1. Johanes sajcht, daut es eene Bedinjunk, sajcht hee, wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden. Un nich bloos daut sajcht hee, dan sajcht hee wieda hia, un reinicht ons. Dee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Eensmol näm wie dise Varsch veleicht een bät jlikjjeltich un bekjikjen dee nich werkjlich. Waut sajcht daut hia opp iernst? Waut sajcht daut hia werkjlich? Un dit es fa jiedem eenen to han. Wan wie daut bekjanen doonen, hee es tru un jerajcht un vejeft ons un reinicht ons. Un dan waut du begonen hast, doa es Hopninj fa die. Een goodet Biespel, waut wie han, es von Jesus, aus hee jekjriezicht wort, un dee twee Stekj, waut doa besied am jekjriezicht wieren, waut doa passieren deed, besonda met disen eenen, waut doa toostonen deed, daut hee hunk doa aum Kjriez, wiels hee haud sikj daut vedeent. Hee wia nich onschuldich, hee haud sikj daut vedeent, wuarom hee aum Kjriez henjen deed. Soo hee säd, hee wia schuldich doaraun. Oba hee stunt doa, hee säd, dis Jesus, waut doa wia, dee haft sikj daut nich vedeent, dee haft nuscht jedonen, un dee henjt doa uk, oba wie han ons daut vedeent, sajcht hee. Soo hee steit doa too, hee es een Sinda. Hee haft sikj daut vedeent. Un wie kjennen hieren, waut doa passieren deed, doaderch daut hee doa toostonen deed, daut hee een Sinda wia, un hee haud sikj daut vedeent. doa aum Kjriez to henjen. Un hee fruach Jesus, hee säd: "Denkj aun mie, wan du en dien Rikj komen woascht." Soo hee wudd to doonen, om daut hee wudd kjennen seelich woaren, wan hee wudd stoawen, daut hee wudd em Paradies sennen. Hee wudd em Himmel aunkomen. Un Jesus jeef am hia sea goode Norecht. Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit." Dit es de Woarheit. Hee säd: "Ekj saj die de Woarheit. Du woascht vondoag met mie em Paradies sennen." No Lukas 23, Varsch 43. Wie weeten goanich, waut fa Sinden dis Mensch begonen haud. De Bibel sajcht ons uk goanich, waut hee fa Sinden begonen haud. Woo groot dee wieren. Aus de Hopninj wia fa dän ooda nich. Oba hee steit opp es too, daut hee haft jesindicht un hee haft dit vedeent. Un hee woat jerat, daut hee daut toostonen deed. Doawäajen, wan wie onse Sinden bekjanen doonen, weetst, wie weeten nich, ekj weet nich, wua en jieda eena, aus ekj säd, wua en jieda eena es. Ekj jleew, daut es goot, dis Maun, dee haud nich de Jeläajenheit, vom Kjriez rauf to komen, ieescht aules gonen trajcht moaken, wua emma hee sikj veschuldicht haud. Oba wan wie vondoag dän Dach Jeläajenheit haben, Dinja trajcht to moaken, wua wie ons veschuldicht haben, ekj jleew, daut es rajcht, daut wie daut sellen doonen, wan wie de Jeläajenheit haben. Oba de Hauptsach es, wan wie daut bie Gott toostonen doonen. Wan wie daut bie Gott toostonen doonen. Kjikj mol, ekj hab mie jesindicht jäajen die. Hab ekj mie vesindicht. Un ekj well Vejäwunk haben. Un hee woat daut doonen. Soo, wie haben väl sea goode Vespräakjungen en Gott sien Wuat. Väl Treestwieed, wua wie kjennen gonen, wua wie ons kjennen met treesten un Hopninj finjen. Besonda en dise Sach hia, om to seenen, aus wie, wan wie too wiet jemoakt haben met onse Sinden, daut doa nich Hopninj es fa ons. Ekj jleich de Varsch en Jesaja 1, Varsch 18, doa sajcht daut, es dit, waut de Herr hia sajcht, daut hee sajcht: "Komt mol toop, sajcht de Herr, un well wie daut derchräden. Un well wie june", un dan sajcht hee: "Un wan june Sinden dunkelroot sent, kjennen dee schneewitt woaren. Un wan see aus dunkelroot Zeich sent, kjennen dee witt aus Woll woaren." Soo, hia sajcht hee, ekj wudd daut opphieren, wan et soo un soo wiet jewast es, dan kaust nich. Daut sajcht, wan et soo dunkel aus root es, soo root es, daut kaun woaren. Daut kaun gaunz witt woaren, schneewitt woaren. Soo, daut es Hopninj fa jiedem eenen. Noch een, waut de Fient well haben, hee well ons em Twiewel hoolen. Väl Menschen, dee twiewlen en äa Läwen. Dee twiewlen, waut Gott jesajcht haft, aus daut werkjlich soo es ooda nich. Un daut es uk eent, waut de Fient, daut es eene Läajes von dän beesen Fient. Dee well ons em Twiewel hoolen. Daut deed hee aul von Aunfank aun, gaunz to onse ieeschte Elren, deed hee daut aul. Hee brocht dee bat doa, wua dee twiewlen deed, aus daut, waut Gott jesajcht haud, aus daut werkjlich soo wia. Hee brocht dee em Twiewel. Wie weeten, daut Gott haud dee em Goaden nenjebrocht un haud an aulahaunt Beem jejäft, wua see von äten kunnen un aules. Oba doa wia eene Frucht, waut doa veboden wia, wua see nich von äten sullen. Un hee säd, wan see von dee Frucht wudden äten, waut doa passieren wudd, daut see wudden stoawen woaren. Un de Fient, dee brocht dee bat doa, wua besonda Eva, wie weeten, daut dee wia doa, waut daut ieeschte vesocht wort, un dee brocht äa bat em Twiewel. Daut sajcht en 1. Mose Kapitel 3, Varsch 1: "De Schlang wia lestja aus irjent een aundret willet Tia, waut Gott, de Herr, jemoakt haud. Un dee säd to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht? Haft Gott werkjlich jesajcht?" Un daut es uk eent, jleew ekj, waut dee vondoag foaken brucken deit to ons. Wan wie denkjen dan aun Sinden, waut emma, denkj wie soo: "Es daut werkjlich soo wichtich, daut wie dise Sind nich begonen doonen? Haft Gott werkjlich jesajcht, daut du dit ooda daut nich saust doonen?" Dan weet wie nich, nä, na, ekj weet nich gaunz, nä. Un de Fient, dee haft hia Läajes to äa. Dee sajcht, Gott weet, daut soo boolt aus jie doa woaren von äten, woaren june Uagen op sennen un jie woaren soo sennen aus Gott un weeten, waut goot un waut schlajcht es. Oh, hia kjemt et bat doa, wua de Fru nu funk aun to twiewlen un docht soo: "Dan woa ekj soo woaren aus Gott. Daut hieet sikj gaunz goot. Ekj woa soo woaren aus Gott un ekj woa kluak woaren. Ekj woa weeten, waut doa rajcht un oajch es." Krakjt aus de Menschen vondoag dän Dach uk noch emma sent, dee sent soo oftmols, wua dee soo nieschierich sent äwa veschiedne Dinja un daut brinjt dee bat doa, daut et an vedoawen deit soogoa. Un daut es waut hia passieren deed. Dee funk daut hia aun to beduaren, aus daut werkjlich soo wichtich wia. Dan noch daut Gott daut wist, daut wia waut Goodet, waut hee von an hoolen wull, daut daut wudd an kluak moaken. Nu funk de Fru daut aun to jankren. Eva funk daut aun to jankren. Un wie weeten, waut doa passieren deed. See foll en dise Sind nenn, en dise Vesieekjunk foll see nenn. Un daut funk aun, Varsch 6 sajcht daut, Kapitel, 1. Mose 3, Varsch 6 sajcht daut, un de Fru sach. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut to moakjen, daut wie daut ieeschte dise Wieed hia seenen, de Fru, dee sach. Soo daut see seenen, dee beobacht no, dee kjikjt no. Un daut es uk oftmols, woo de Sind schaufen deit. Wan wie too väl Tiet nämen, doa no kjikjen, ons loten aunjankren, dan opp eemol faul wie doa nenn. Un daut es waut hia passieren deed. De Fru, dee sach, daut de Frucht goot leet un daut dee goot to äten wia. Un daut daut eenem kunn waut Vestentnis jäwen. Soo, daut sach äa soo goot. See stunt, miene Beseenen nu, haft see daut veleicht jestonen un haft daut beobacht. Un haft jedocht, well ekj ooda well ekj nich? Saul ekj ooda saul ekj nich? Haft Gott werkjlich jesajcht, wan ekj nu waut von de Frucht näm, dan woat mie kluak moaken. Dan woat mie soo, woa ekj soo woaren aus Gott. Soo, de Fru, dee sach daut, daut daut eene goode Frucht wia, dee wia goot to äten. Daut daut äa kunn kluak moaken. Soo, dan neem see von de Frucht, soo see wort sikj eenich, dan neem von de Frucht un eet un jeef äaren Maun uk to äten. Soo, hia wia et passieet, hia wia de Aunfank von de Sind. Soo, nu wisten see, waut doa goot ooda waut doa schlajcht wia. Un see worden daut boolt en, dee fungen sikj aun to schämen, see wieren noaktich. Dee schämden sikj. Un een Dach kjeem Gott doa em Goaden nenn, soo aus hee meamol, jleew ekj, deed, kjeem doa nenn, haud Vesaumlunk met an, haud Jemeenschoft met an. Nu dit Mol kjeem Gott doa nenn un hee fruach, wua see wieren, un fruach see: "Adam, wua best du?" Un Adam säd: "Ha, ekj hia diene Stemm un ekj haud Angst, ekj schäm mie, ekj wia noaktich." Fruach Gott: "Na, woo weetst du daut? Woo wist du daut?" Ekj jleew, Gott wist daut goot, waut doa passieet wia, oba hee wull han, hee sull daut toostonen. Hee säd: "Woo weetst du daut, daut du noaktich best?" Soo säd hee: "Ha jie von de Frucht jejäten, waut ekj säd, waut jie nich äten sullen? Ekj haud junt daut jesajcht. Jie han von de vebodne Frucht jejäten, ha jie nich?" Un waut säd de Maun? De Maun stunt daut nich too. Hee stunt uk nich too, daut hee sikj veschuldicht haud un daut hee schuldich wia doaraun. Krakjt soo aus de Fient uk emma deit. Hee brinjt ons waut doa, wan wie eene Sind begonen han, wie wellen uk nich toostonen, daut daut miene Schult es. Soo daut hee hia uk, de Maun säd en Varsch 12, de Maun säd: "De Fru, dee du mie jeefst, dee du mie jeefst." Soo hee jeef de Fru de Schult un Gott de Schult. Hee säd: "De Fru, dee du mie jeefst." Soo Gott haud am de rajchte Fru jejäft. Hee säd: "Dise Fru, waut du mie jejäft hast, es to nuscht to brucken. Dee moakt mie en Sinden faulen, stekjt mie aul daut. Hast mie de rajchte jejäft, daut du jeefst mie dee. Doawäajen deed ekj daut." Hia es daut nich krakjt soo aus wie vondoag doonen? Daut es miene Mumkje äare Schult, wan daut nich fa miene Mumkje wia, dan wudd ekj dit ooda daut nich jedonen han. Ooda de Mumkje sajcht, daut Stekj Maun, dee kjemt wada no Hus, haft sikj rein bedrunken jehaut. Un hee sajcht, daut es wäajen, jo, mien Frint, dee bood mie aun un ekj kunn nich nä sajen. Veschiedne Dinja, daut wie aundre de Schult jäwen. Krakjt soo aus Adam un Eva daut deeden. Dee neemen de Schult nich selfst aun. Aulsoo de Fru, dee du mie jeefst. Ieescht ea dan säd hee waut Schlajchtet von siene Fru. Aus Gott daut jemoakt haud en, wan wie trigjgonen no 1. Mose Kapitel 2, Varsch 22, sajcht daut, un Gott de Herr muak eene Fru von de Reb, dee hee von dän Maun, von dän Mensch jenomen haud, un brocht am dee. Soo Gott brocht am dise Fru. Un dan säd de Mensch: "Dise paust mie." Soo hee säd, dee wia gaunz paussende Fru. Ekj jleew, hee haud veleicht jesajcht, daut wia krakjt, daut wudd mie fälen, dee gaunz rajchte. Un hia lota en Kapitel 3, dee beschuldicht, dee sajcht, de Fru, dee du mie jejäft hast, dee muak mie von daut Äten un ekj eet. Bloos aundre beschuldjen. Daut kjemt aules von dän beesen Fient. Wiels wan wie daut weeten, dan weet wie, wuarom daut soo es, aus daut es. Dan bruck wie nich en de Werkjlichkjeit nich eena dän aundren beschuldjen. Dan mott wie dän Fient beschuldjen. Daut es dee. Dee sieekjt rom, dee prooft wäm to vedoawen. Un noch eent es, wua de Fient ons well hoolen, dee well ons em Ongloowen hoolen. Hee well han, daut wie daut nich sellen weeten, aus wie kjennen jerat woaren. Dit es een sea grootet Dinkj mank ons Hinjagrunt soogoa, aus Mennoniten. Väl Menschen, dee lieren, dee woat soogoa en eenje Kjoakjen jelieet, daut du kaust nich weeten, du kaust nich sajen, daut du jerat best. Daut kaust du nich sajen, wiels du kaust uk nich weeten. Kjeena kaun daut weeten. Un daut kjemt nich von de Schreft. Gott sien Wuat sajcht daut nich soo staut. Wie haben väl mol en de Schreft, wua daut jeschräwen woat, von wäa aun dän Sän Jesus Christus jleewen deit, daut hee Gott sien Sän es, dee haft daut eewje Läwen. Opp väle Städen sajcht et emma, dee haft daut eewje Läwen. Nich, daut du daut nich kaust jleewen. Wie haben daut soo to hoolen, ea sent soo jelieet, wan du woascht veleicht sea väl goode Woakjen doonen, dan to gooda Latst opp Enj von ons Läwen, dan woat daut utwiesen, aus du jerat best ooda nich. Gott woat daut opp de Scholen oppläajen, hia es daut Goode un hia es daut Schlajchte. Dan woa wie mol seenen, woo daut woat utbalancen. Veleicht woascht du daut moakjen. Oba veleicht uk nich. Daut es daut, soon Twiewel haben, soon Ongloowen haben. Un kjeenmol werkjlich weeten, aus wie kjennen jerat woaren ooda nich. Un daut es nich een goodet Dinkj to haben, never to weeten, wua wie woaren hankomen opp Enj von ons Läwen. Emma en Forcht läwen. Daut sent uk Läajes von dän beesen Fient. Wiels daut kjemt nich von Gott sien Wuat. Hee well emma haben, wie sellen em Twiewel läwen, en Ongloowen, nich jleewen, daut wie kjennen jerat woaren. Soo aus ekj säd, de Schreft sajcht daut opp väl Städen. Dee well haben, Gott well haben, daut wie daut sellen weeten. Besonda ekj jleich de Varsch en 1. Johanes 5,13, dee sent jie uk sea aula bekaunt met, dee woat väl aunjebrukt. Hee sajcht: "Dit schriew ekj junt, dee jie aun Gott sien Sän jleewen." Aulsoo, daut de Jleewende, dee waut aun am jleewen doonen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, hee well haben, daut wie daut sellen weeten. Nich daut Twiewel aun haben. Daut wie daut weeten kjennen, daut wie daut eewje Läwen haben. Soo dee, dee jleewen, soone staut, dee woaren daut eewje Läwen haben. Soone, dee daut to de Ensecht jekomen sent, daut Gott es jekomen, mie to raden. Un haft ons de Uagen opjemoakt. De Schreft sajcht, soone, waut daut noch nich weeten, waut daut nich jleewen doonen, dee sent met Blintheit jeschloagen. Wan, veleicht läs jie de Schreft uk, ooda ekj hab väl jebrukt, wan Menschen en de Schreft waut läsen doonen, dan sajen see: "Jo, ekj weet, daut Schreft hia es dit, oba." Un soo schwind aus daut Wuat oba brucken doonen, dan weetst du, daut dee jleewen daut goanich. Dee jleewen daut goanich. De Schreft sajcht daut, oba, jo, daut haft see nich jelieet. Un wie sent bäta jelieet aus daut. Wie sellen daut hoolen, waut wie jelieet haben. Un daut sell wie ons hoolen. Nich, waut de Schreft sajen deit. Onse Väaelren un onse Lieedeensten haben je daut meist daut jelieet. Soo, doa sell wie ons opp hoolen. Du weetst, bie ons Wuat oba. Jo, oba. Sent daut, waut daut nich jleewen un waut daut nich enseenen kjennen, waut noch bat doa sent, daut see daut nich haben kunt enseenen, daut sajcht, dee haft Soton met Blintheit jeschloagen. 2. Korinta 4, Varsch 4, hee sajcht, de Soton, dee Gott äwa dise Welt met Blintheit jeschloagen, daut see daut dachje Licht vom Evangelium von Christus siene Harlichkjeit nich seenen kjennen. Daut es, waut de Soton deit. Daut see daut nich woaren to seenen kjrieen. Dee helt een Dach ver die. Un dee well daut doa hoolen. Dee well daut nich opmoaken, daut du opp eemol woascht enseenen kjennen, daut, kjikj mol, ekj kaun jerat woaren. Hee well de Menschen em Twiewel hoolen un em Ongloowen hoolen. Soo, ekj weet nich, wua een jieda eena es vondoag. Soo aus ekj säd, ekj haud eene schwoare Tiet, dise Bootschoft. Dise Bootschoft reed mie aun soogoa. De Wäakj äwa, ekj twieweld, aus ekj sull von dit räden. Wiels ekj haud soo väl Jäajenstaunt, eent no daut aundre Mol kjeem dit mank, ooda kjeem daut mank. Un ekj kjeem bat doa un ekj docht, saul ekj dise Bootschoft von dit räden ooda nich? Es daut veleicht, daut Gott nich well han, ekj saul von dit räden? Ooda es daut von dän Fient? Jistren zemorjes stunt ekj tiedich opp, ekj haud tiedich utjeschlopen. Stunt ekj opp un kjikj ekj no miene Doagesvarsch, waut ekj auljemein emma ieescht no kjikjen doo, seenen, waut miene Varsch es fa dän Dach. Ha. Weet jie, waut een Varsch daut wia? 1. Petrus 4, Varsch 8. Ha, daut muak daut kloa, aus ekj sull ooda nich. Siet derchjedocht un waka, wiels jun Jäajna, de beese Fient, schlikjt sikj rom aus een brellenda Leiw. un sieekjt no wäm, dän hee verieten kaun. Ekj hia nich emma soo kloa von Gott ooda soo hastich. Un dise Bootschoft, ekj haud aul meist foadich. Docht ekj, waut es, ekj saul omendren, saul ekj eent omendren ooda nich? Wiels ekj feel mie somehow, ekj haud Jäajenstaunt, un doa wort ekj endat wia von dän beesen Fient. Un ekj freid mie. Wiels ekj jleew, daut es needich, daut wie doaraun denkjen doonen. Wuarom wie derch dise Dinja gonen doonen, dee wie gonen doonen. Un ekj hia een no daut aundre Mol von eene Famielje, daut de Kjinja woaren onjehuarsom jäajen de Elren, dee gonen von Hus ooda dit ooda daut. Wua de Elren nich mea de Lenj komen doonen, wellen nich toostonen, daut see sikj veschuldicht haben jäajen dän Näakjsten. Un dan woaren dee veräten. Wuarom? Krakjt wäajen dit. Krakjt wäajen dit, wäajen de Fient, dee well die verieten. Soo, wan wie toop stonen aus Gott siene Famielje, bäden eena fa dän aundren, un dan jäajen dän beesen Fient stonen, derch de Krauft, dee hee ons jejäft haft. Nich en onse ieejne Krauft. Dan woa wie nich sea wiet komen en onse ieejne Krauft. Woa wie ons woll finjen, daut, ha, ekj sie wada jefollen. Oba en siene Krauft, jo, wie daut doonen. Gott haft waut reed jemoakt fa ons, daut wie kjennen bestonen bliewen. Soo, wan wie ons toop stonen aus Gott siene Famielje un bäden eena fa dän aundren, wan wie daut seenen, dan daut wäa en Trubbel es, un sajen: Ekj well met die stonen. Lot ons toom Schluss toop bäden. Gott, himmlischa Voda, wie komen toom Schluss von dise Aundacht noch eemol ver die un danken die, Gott, fa dien Wuat. Wie danken die uk fa dise Dinja, wua daut nich sea goot feelen deit von to räden. Wiels daut sent Dinja, waut ons sea bekaunt sent, väl Menschen sea bekaunt met sent, de Erfoarenheiten, dee wie jemoakt haben un derchjegonen sent en ons Läwen, wua wie kjennen seenen, waut fa grooten Jäajenstaunt wie haben, woo wie daut bejäajnen doonen, wua de Fient ons prooft to verieten. Soo aus een brellenda Leiw romjeit un prooft to verieten, dee hee to hoolen kjricht. Halp ons, Gott, beschitz du ons. Halp ons, daut wie enstonen wudden, eena fa dän aundren, daut wie wudden wellens sennen, wan wäa em Trubbel es, un uk wie, wan wie em Trubbel sent, daut wie daut wudden wellens sennen, toop to stonen un froagen no Help, wan ons Help fälen deit, daut wie wudden kjennen bäden, eena fa dän aundren. Wiels wie weeten, daut wie sent en de Jefoa. Krakjt soo aus Jesus uk säd, wie wieren en dise Welt un wie haben een Fient, wie haben een Jäajna, dee jäajen ons es. Un ekj dank die, daut wie Jesus haben, waut doa enstonen deit fa ons, wan ons daut fälen deit. Un ekj dank die, daut du hast ons eene Krauft jejäft, eene Krauft reed jemoakt, wua wie ons opp veloten kjennen, dee wie kjennen brucken jäajen disen Jäajna. Un wie weeten uk, daut du en ons best, wan wie die haben aus ons Herr un Heilaunt, dan haben wie dän Jeist en ons, waut jrata es aus dee, waut en de Welt es, waut de Fient es. Dankscheen, Gott, fa daut, fa dee Wieed, dee wie en dien Wuat finjen, wua wie ons kjennen opp veloten un jleewen, wiels daut es de Woarheit. Wie weeten, de Fient, daut es een Läaja, dee deit läajen to ons. Oba du deist nich. Du rätst de Woarheit. Dankscheen doafäa. En dien Nomen bäd wie daut met Danksagung. Amen.